Ачаллӑ ҫемьесене пулӑшмалла. Вӗсене регион тата федераци шайӗнчи ҫӑмӑллӑхсем пирки каласа памалла. Ҫакӑн пирки Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Раҫҫей халӑх фрончӗн амӑш платформи «Ҫуратма вӑхӑт» проект координаторӗпе Татьяна Бускаяпа калаҫрӗ. Ку проекта Раҫҫей лидерӗсем политика конкурс финалне тӑратнӑ. Татьяна Буцкая информаци тӑратмалли платформа хатӗрленӗ. Унта ача кӗтме пуҫланӑран тытӑнса ачапа лармалли отпуск вӗҫленичченех ҫыхӑннӑ ыйтусем пулӗҫ. Чӑваш Енре шӑпах ҫак проект пурнӑҫланмалла.